Ilmend n tirza yexdem uselway n l'APW n Tizi Wezzu ass n 10 Oktuber 2013 ar tɣiwant n At Buyusef, neɣ Ɛebbi Yusef, iwumi qqaren diɣenni Ibuyesfen, nemlal-d d kra imezdaɣ i iheddren taqbaylit. Deg wawal i d-wwin, yemlal lɣiḍ d taḍsa, neɣ d ukeccex akken qqaren. Yella d acu ara twaliḍ, yella d acu ara d-tesleḍ i temlilit-agi mebla tilas i d-yellan i lqahwa Select i taddart Taẓrut i d-izgan rrif n ubrid aɣelnaw wis 12. Maɛlic. Maɛlic ad ṣewreɣ? Xedmeɣ reportage i Berbère Télévision, heddreɣ-d ɣef tmurt-nneɣ, hada ma kan. Ça vous dérange pas? Amek i tettɛicem tura kunwi? Nekk qeḍɛeɣ-ken-id, d amɣar ula d nekki. Mais amek i tettɛicem akka dagini? Normal. Ça va, yella udrim, ça va. Pension. Wallah. D acu n lmuckil i yezmer ad yesɛu umɣar dagini? Leɛnaya-k tura imɣaren akk ad ttimɣuren, ttexciwit. Wagi tuɣal toujours 18. Toujours, yeɛni, tettakeḍ 18 ans, tettakeḍ 18 ans. Ha? Kul tura imɣaren-agi, tura wagini, acḥal yesɛa di leɛmer-is? 55 sna. Axir fell-awen. Amek i tettɛicem dagi deg At Buyusef? Aql-aɣ nettɛici am akken ttɛicin widak yellan n udrar. Nettɛici ḥaca-k iqjan i nettɛici. Ḥaca-k, ḥaca. Ayen, ayen, ma aql-ak bien. Nettɛici aṭas n lmacakil. D acu n lmacakil? Lmacakil di kul tiɣmert. Dans tous les domaines de lmacakil. Yiwen wagur akkagi, yiwen lmuckil. Ugur, lɣaci am lmal mebɣir ameksa. Acu? Wa yerra akka, wa yerra akka, wa yuli, wa iṣubb, yiwen ur yezmir ad d-iṭṭef. Wallah. Alors tamɛict yuɣal nekreh-itt. Wallah. Wallah. Aql-aken bien, lqahwa. Aql-aɣ bien. Yukan ad d-newḍ lmux-nneɣ yeǧǧi terwi. Wallah. Wallah. Inconscient merra lɣaci. Yiwen ur yeẓri amek yettɛici, wala amek ixeddem, wala amek ileḥḥu, wala asalig. Yernu llan yedrimen, tella lmakla, llan yedrimen, mi kullec iruḥ. Adrim iɛum, leɛqel iruḥ. Wallah. Wallah, tacirt ma tesɛa di rryal. Ur d-xedmen iɣurar. Wallah. Wallah, xedmeɣ aṭas. C'est-à-dire, qwan lmacakil deg lmux kan. Ah, di lmux, anɛam. Amer d lebɣi, d acu ilaqen ad t-id-yuqem, ad t-id-yerr? Amer d lebɣi, amer d lḥukuma-agi, amer d ccɛeb-agi, ilaq ad ilin bedden. Ad bedden, ad ddun deg ubrid. Ah, dik ssaɛa. Irgazen lɛali. Aywa, bien sûr. Oui. Irgazen lɛali ilaq ad ṭṭuqten. Tura lbɛid ṭṭuqten yir lɛibad, ccmayet. Wallah. Yuɣal am lmal n lexrif, mi d-yeffeɣ ad yeṭṭef. Ccmayet i iɛummen tura. Wa ad yeɣli ɣer yiɣẓer, wa ad yeɣli ɣer wedrar. Amek, amek? Mais quand même, tesɛam taḍsa, a sidi, anda tella taḍsa? Ay ukan mačči d tagi, aql-aɣ nemmut, nettarra akka n wakka. Nettarra-tt i teḍsa. Di lexsara. Yakk akka nbedd iman-nneɣ. Taḍsa yakk ddemmin yakk la bolot, kaykawen. Kaykawen. Bac ad nettu les problèmes. Acu les problèmes? C'est voulu, c'est voulu les problèmes. Ccɛeb yebɣa ad iɛic di lmacakil. Ur nemmut di lewqat akka, dinna d lexsara kini, maɛlic. BRTV neɣ la? Maɛlic. BRTV nekkini. Ɛeslama-nwen ar dagi, dagi ara k-iniɣ nekkini. Isellem Rebbi. Merḥba yes-wen, wagi d awal lɛali, lḥaǧ. Merḥba yes-wen lxir. Eh ben. Awal lɛali, argaz lɛali. Ruḥ dagi. Ngerrez bxir, lḥemdullah, xaṭer lukan tamurt yuqmen, ur ttafeḍ ara kan lɛibad en plein jour. Aql-aɣ, wa yeqqim, wa yesbelɛiṭ, wa tiwa. Donc, lḥemdullah, on n'a rien du tout. Wallah, lḥemdullah. Ma saji kḍan yid. Lḥemdullah. Iseggem iman-is, ad seggmen wiyaḍ, ad tseggem ddula. Ccɛeb ihaj, ddula txeddem l'anarchie. Donc, kif kif akk. Kif kif akk. Yif-it. Tamurt-agi 9,9. Tremblement de terre. s ilaq. Ay, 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 ur ilaq ara. Wellah ar s ilaq. Dayen. Non, imahat ad d-tuɣal. Ikkes Rebbi sser ɣef ddunit. Imahat ad d-tuɣal. Nekkni i yekksen sser. Ad tuɣal, ad tuɣal d imezwura. Irgazen imezwura. Irgazen imezwura. Normal. Donc, d nekkni i tt-iḍeggren. D nekkni. Acuɣef? Kan nesɛa kan adrim, teffeɣ leɛqel. Nettu lmuhim. Dini? Ad d-ifk Rebbi bab n wid ad jemɛen lebḥer. Fukushima. 9,9. Fukushima 9,8, nekkni 9 9. 9 9 ur d-tettɣama. Acu ara d-tiniḍ? Ma bqa fi lwad ɣir ḥǧaru. Wallah, Teẓram acuɣef i truḥ akka wid akka? 4 ssaɛa yak i qqimeɣ daki, ulac wi d-yenna ad tesweḍ lqahwa. Teqqel am Fransa. Wallah, wallah. Ur tt-id-seddayeɣ ara. Ad k-d-nseww l'escalope, ad k-d-nseww. Akka ǧi cehra bcehra. Akka truḥ tqeṭṭeɛ snasel. Ɛref kan ad ltici nesxar ad tkuḍuni abrid. Twalaḍ? Ltici, les milliards ruḥen. Ltici. Ɛeckan-aɣ-t-id la capitale. D acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Akken qqaren at zik, ur t-id-tafad ma d yettu timẓin, ad d-truḥeḍ ar dagi, ad k-d-heddren ɣef les dos d'âne. Akked Ɛetman ad t-id-ifk Rebbi s lxir. Mi ak-d-newwi ccrab ar melmi ruḥ di tlama taqbaylit. Newwi d-ibder taqbaylit, i k-d-bedren kan les dos d'âne akked umak. Atan ad qelɛen. Xuya, ad ken-ǧǧeɣ, ad ken-iɛin Rebbi, ad d-ifk Rebbi talwit. Ṣaḥa. Nemlal-d tarbaɛt-agi nniḍen i ɣ-yerran ar wedfel-nni ameqqran i d-yeɣlin ɣef tmurt n Leqbayel i furar 2012, u ḥkan-aɣ-id amek i yella deg umkan-agi-nni, amek i t-qublen, wamek tura i t-ttwalin, amek i iɛedda. Ad sen-id-nsel. Même niveau netta d ubrid. Ad tayeḍ d abrid. Le niveau n ubrid n udfel, ad tayeḍ. Aṭas. Ah oui, ah. Amek tura i tettɛicem adfel-agi? Tettagadem imi ad d-yuɣal, neɣ xaṭi? Ah non. Ah, la solidarité. Tura temɛawan lɣaci akk n Bugar, ass-a. Wallah. Ah, wa, yuɣal udfel-agi tura, lfatiḥa iɛedda fell-aneɣ akka 3 lmitrat, yuɣal yeshel. Amek tjemmɛem tura ayen ttawil, neɣ? Ah, tura kulci yella, kulci yettnuzu, kulci. Wallah. Ah. Yeshel mačči am zik, zik d ṣṣeḥ, zik jemɛen lɣaci akk. Ayen ara ččen di ccetwa, mi tura kulci yewjed di tḥuna, yettxedmen les réserves lɣaci. Tella la solidarité, tella lemɛawna. Win yesɛan tafunast, yesɛan ayefki, ad d-yefk akk i lɣaci ayefki. Win yesɛan smid, ad d-yefk i lɣaci smid, alors, yezmer ad yeqqim yiwen, ad yemmet si laẓ, neɣ ad... Kif i iɛedda usemmiḍ-nni udfel-nni, tura tɛawdem même i tuddar, tesduklem iman-nwen cwiya. Bien sûr, bien sûr. Nesdukel iman-nneɣ, nesɛa l'union gar-aneɣ. Très bien. Amek i s-qqaren umkan-agi, taddart-agi? Taẓrut. Taẓrut-agi. Taẓrut. Taɣiwant n Ɛebbi Yusef neɣ At Bu Yusef, iwumi qqaren diɣen Ibuyisfen, tcudd ar la dayra n Ɛin Lḥemmam neɣ Micli. D yiwet tɣiwant yesɛan tesɛa tuddar. Taɣiwant n Ɛebbi Yusef tufrar-d ussan-agi s ccbaḥa n twennaḍt-is, imi snat tuddar-is, At Xlifa akked Taqlict, wwint arrazen n ccbaḥa n twennaḍt, Rabaḥ Ɛisat, mbeɛd yiwet n temzizzelt ideg i d-kkant 39 tuddar d 12 tɣiwanin. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.